uyu rega sinzi ibyo ico bivuga ije ndirimba numva gusa ngo no gufata ngo yo nera abantu bavuze nera abantu twakomwe mu Rwanda barayikunze kugeza aho turi hose baguma bavuga ati no gufata yo aho nose duciya nose tugenda nuko nyene nanje nabyisanzemo. Nawasha sawa. This is SU TV, yani Usandi Umoja TV. Turi kuri airport international de Bujumbura. Tumuno mwanya twaba turi kuri airport, twaba twaje gutegera cineast umukinnyi w'amareresi mu gihugu cyacu Burundi. Yeah, okay. Tumuno mwanya twaba dushaka tumuvugishe gatoyi. Yo nariko ndagenda mu ntara ndi muri bus. Chanumva iyo bisi ringo irashira ko indirimbo z'abarundi z'abafizo mboni z'abasatubi numva za Benturo nca ndavuga ati yo umutipa aryamye mu mpimba ahari karanezera abantu numva birangiye. Mu Rwanda uhabonye gute mbega muteye n'amareresi mu Rwanda wabonye bimeze gute? Nabonye bimeze neza kandi baratwakiriye neza ahubwo baranatweretse urukundo sana kubera nko mwagiye murabona amafoto nta numwe yatwinuvye baratwakiriye neza barabona ko nakwe dufise izina mu gihugu hanyuma baratwakira nk'abakinyi ba sinema. Inyuma ya FANNY LIVINE twabonye muri media tour mu gihugu cy'u Rwanda abel we target yo yari yihe canke yaje winwe n'iki mu Rwanda? Target zanje zari zitatu. Target ya mbere yari ukuja kuramukanya kuko jewe mu Rwanda naravanye umugeni databukwe n'umunyarwanda kandi maze imyaka 6 ntajayo. Ico cari ca mbere. Target igira kabiri yari kumenyekanisha ibikorwa byanje nkora kubera ndafise abantu benshi bankurikirana ndabibona mu makommentaire b'abanyarwanda naravuze ati sinoguma ngaha ntagiye kugira babone yuko nandi ndabafise ku mutima. Biri mu byatumye njayo ntigura media tour ndabikora mu ndatembera mu TV atandukanye ama TV agesanzwe ama TV online ama radio kugira babone yuko nanje ndabafise ku mutima. Iyindi ntumbero igira gatatu navuze yariyo gutangura gukinira yo sinema. Haro sinema seri nise ingajya seri iyo seri nashatse itangure ivanzemo abakinyi b'abarundi n'abakinyi b'abanyarwanda nivyo bintu bitatu byari byanjanye mu Rwanda. Interview wagiye urakora atandukanye mu gihugu cy'u Rwanda urabona ko harimo amwe mu interview wakorusha bwe cyane bibaye nuko bavuga yuko mutumvikana na FANNY ariko kuno mutubona FANNY ari ngaho we ababivuze bubahwe ni bande babivuze mbo jewe naranashavuye nyene cyane kubera numvise Manibu ambaza yebana ngo ufite ikibazo na FANNY bikinda higa ivyo bintu ntavyo nzi kubera je nibaza yuko sinumva ni gute nubwo mugirana nk'akabazo gatoya gasanzwe mu bisanzwe hari abantu ha muruntu birashika muri ko murakorana n'umuntu no kuri tele murashaka gushwana muri tournage uravyumva ivyo ni ibintu bisanzwe ntibisigure ko umuntu mwankanye mutagikorana rero mu kwishura harageze igihe ndumva ndanashabye ngo ati jewe sinumva yuko nufata umwanya wanje nje kuvuga FANNY ngaha mu Rwanda kandi mu byo nagerageje kuvuga narabisiguye neza nderekana yuko nta kintu dupfa kandi nta numwanya nuronka wo kuvuga kuri FANNY kandi nta nonzigira ndonka kibazo wibaza ko byavuye kuki
akivuga ko kuko yaravuze ati Abel NDUWAYO uri mu batagiye kumutegera ku kibuga cy'indege uri mu batagaragaye mu bintu byiwe bigaragara ko umengo yakubaza icyazi mwujya mwanya cyangwa abarundi n'abarundikazi bari ko baravuga ati none uyu mumenyesha makuru wo mu Rwanda yabamenye makuru gute ari hagati ya Abel NDUWAYO na FANNY LIVINE turashaka bo je ntabyo natahuye neza mu by'ukuri numvise abimbaza numva umenga arazi yuko umengo hari kibazo mugo ntabyo namenye sinzi nimba byo byashitse fana kavuga ko kantu gatoya sinzi ntabyo nzi mugo ukuntu numvise abimbaza naramubajije wabikuye he acambwira ngo je ndasoma ngo ndakurikirana ngo makuru y'u Burundi ngo bimwe ndabimenye ndahiga y'u Burundi binyamakuru biri ngaha ni kiye kinyamakuru tumaze kuvugana ivyo bintu none mu by'ukuri waje kwaza kirahari mugifise ko ndibaza ko biri kose warabonye ya interview twayibonye igicu yivuze ko Rwanda aha abana bari yabagize batashobora kuba ari FANNY wabaraganiriye ibyo n'ibintu nabariya nabana bari yabavyibaza ubivuga ko jewe ico novuga n'amahoro menshi cyane ahubwo Abel ndamukubuye urumva rero agenda mu Rwanda urumva haraciye indwi zibiri ari hari hama naje ndagenda naye maze indwi zibiri ibaza ukwezi kose utari kumwe n'umuntu usanzwe mukorana urumva ko muisani twe dukumburanye kandi tugiye kwatsa umuriro nyene kuko twarahagurutse novuga yuko igituma bavyibagije bijya novuga yuko murabizi ndibaza utavyirengagije je na Abel turi nk'amahasa muri filme y'u Burundi rero iyo ubonye nk'umugore n'umugabo par exemple batajanye mu rubanza hari gumwe bayafatiriwe ariko abandi bakaca bibaze ko hari ikibazo rero ikibazo kiyari icyo mwari matiye kumufata n'urugendo hanyuma ntimurufatane kandi bakavuga yuko hoba hariho ku gatutsi nyene byose byavugwa muri kiganiro bakoranye na Manibo byagenze gute ubwo n'urusaku kubera ko je naringiye kumuhamagara wasi niwe yari yamamagaye Abel nawe akaba yagiye ku bikorwa vyiwe urumva ko tutari kujana chimwe aho nyene ngo biruko bo mwese mubavuze ko muri amasanga muri filme yanga ya filme bo muri game ya filme mu Burundi ariko mukamwagiye imice itandukanye mukagenda umwanya hafi umwe kuki mutagiriye hamwe mugiye mvuga atakaza kihari nabivuze uko ari kubera ko je nagiye bampamagaye Abel nawe akaba yari yajanye n'ibikorwa vyiwe oya ikindi catumye bitona kona urazi ko abantu bavuga uruvugo ibaze nk'ubujanye n'umuntu w'abandi nawe ufise umugore wawe mufasha urugendo mugiye nk'ikigari mu bikorwa barashaka kwibaza ati bana uraza abantu ingene bameze ngo aha ngo no kurana barararana bakabipanga bakabivuga uko nyene urumva rero twe twarabakinye duhitamo ko yotangura agenda nanje nkagenda mu nyuma ndetse na wewe uragenda na Johashe Smith asanzwe abarizwa muri Inkinzo TV mu gisagara ca Ngozi muragiye mbega kubakinyi basanzwe bakina filme mu gihugu cy'u Rwanda wowe bavuga iki kubijanye n'impano zanyu urabona yuko nabo bazoza canke tuzoguma tugenda twebwe twenyene bazoza ahubwo no kubwira je ndi mu Rwanda narumvise inkuru ivuga yuko ngumengo ngo Burundi bugurira imipaka nagumye ndavyumva ngo rokenze bose baguma bambwira ngo ngo bakugura rokenze ruvene nzo ndi mu Burundi bakugura bose barifuza kuza kandi bose barifuza ko baza tugakorana filime tukagira collab y'abarundi n'abanyarwanda barabishaka cyane ico singorana Okay Abel tugarutse ku bintu waba waravuze ku ma interview wakoreye muri kiriya gihugu waragarutse kuri histoire yawe yakahise kiwawe ndibaze peut-être ko warakuriye mu Rwanda uvuga yuko wigeze kuba mayibobo bijya bintu ko yarugushikuza canke yari nka histoire wari kwatera canke n'ukuri gushikuza kuko nibaza ko nawe ubuzima uri mu wo gusubiza inyuma mu myaka 20 ari ukundi wari umeze nawe ubivuze hatwotangara Yesu gushikuza hari video yagiye hanze uri kumwe na bamwe mu bantu bavuga ko bari gutrendinga cyane mu gihugu cy'u Rwanda navuga ko bashimisha ariho Peter Paul hakiganiro mwagiranye nanje nkibaza ati mbega bari abantu boba hari gahunda yindi mufitanye kubyerekeye akazi kawe bajya abantu barashimishije gose nagezeyo ndaryoherwa hama ariko baravuga nkuko muzobona emission twakoranye barashoboye kumbwira icifuzo cabo barambwira ati icifuzo ca mbere dufise turapanze turakotesha turakeneye n'akazu no kimiliyoni 2 canke 3 none ntaco mwo dufasha nk'abarundi nimba mudukunda ikiganiro twarimwo twaravuze ati tuzogira groupe tuzoshinga groupe n'uwo munyamakuru twari kumwe hanyuma bifuza guterera bajya abantu bashobore guterera abajya bapita barambwiye ati turakunda mu Burundi turakunda abarundi turifuza ko umunsi umwe mu dutora mukatujana i Burundi kaje nabari ati imipaka y'uguruye nzofata imodoka yanje nze kubatora ndabaze ni mu Burundi mubabona amaso mu yandi kuko nabantu bashimishije kuraba cyane uravuye ngaho iwacu mu Burundi urafasha rutemikire kugeza mu gihugu cy'u Rwanda
waratembereye warabonye vyinshi ushobora kubora kinya n'amareresi atandukanye ariko rero turifuza kumenya nkuko bavuga ko akanyoni katagurutse katamenya iyo bweze baramaze gutera imbere kuturuta ariko impano zo abantu turazisanganya ingabirano turi n'abatananirwa muri ivyo kandi muri vyose turi n'abaganga ndifuza kumenya ico wahigiye canke ico waragayeyo je mu bintu nabonye burya uravye abanyarwanda barakina neza savana twe turakina neza ariko dukunda kwikingira ngo nta ma views turonka mu bintu nabonye je nkuko nabamvuga ku mashuri sikirenga ndasaba ku bantu mwize abantu mukora mu bintu bya YouTube mukerebuke mumenye gucaka kurondeza bajya batipe bafise ibintu vyo kurondeza YouTube ikinjiza cyane YouTube ikarabwa cyane barafise ukuntu ashaka no kubwira bunyene muri kumwe mu isati ngira ndakwereka ubunyene uronka ama views ibihumbi ibi kandi bikaba rero n'umuntu twe twajanye umwe yasigayeyo twamuhamera amareyo nka desemene asigara ariga arabubumenyi kanaka kugira nakwe tugire uburyo twisununuye ariko ivyo kuvuga ngo abantu ntibaturaba ntibadukunda sivyo kuko ikizo bikwereka uzosanga ashize ko film irabwe n'abantu 230 usanga commentaire ziringa nk'amajana 5 bivuze ko abantu bagukurikiranye baragushima kandi izo commentaires bari nziza mugwara y'izindi ushaka kuraba hari ugasanga umuntu afise views 100 commentaire 50 70 bivuze ko hari indi systeme yakabije mugo twe turafise uburyo bagira commentaire ziya commentaire rero ziba zerekana ko abantu badukurikirana badukunda ahubwo ako kabije rero ko guhinyanyura niko je ntanakonze je nshira kuri YouTube kimenya ingene bigenze ikibazo mukirangiza ikibazo canje genda kimarire ikibazo canje gutsiki mwakuye yiki wazani iki tubazaniye film muri mwebwe naho mubyaye n'ingabo musanzwe mufise ikintu mutuzaniye akanyoni katagurutse ega je ngo amumbaza je hari undi mugabo mwamugaye ubugufi ega hari ivyo nanira kwishura ugasanga waravyishuye bakugaye ubugufi imana nike kintu mungutse canke nike kintu mwatuzaniye kubera ko inyama rugendo babitegeki iki kuko shoko ari experience y'ibintu bishasha mwatuzaniye kubwiye experience turiko turafata niyo kumenya ukuntu YouTube ikora neza tugende ku rugero rumwe nabajya hanyuma ikindi ibintu twabazane twagiye gukora film hariho ne cinema twakoreye mu Rwanda mwarayibonye isi dutuye mwarayibonye cinema nziza kandi abantu bose barayikunze none kurambaza ntavyo nzanye kandi cinema ihari imaze kurabwa cyane collabo nagize collabo iyo cinema isi dutuye niyo collabo nakoze hanyuma cangira collabo kuri cinema yanje nshasha seri ngira ntangure kubahereza Wajanye na Joashe nibaza kwiye kwegera amamikoro kugira ngo nabatubwire ico yungutse muri rugendo ngaho mu gihugu cyo Joashe muhawe ikaze Joashe ari gusa murakoze cyane kuduha ikaze Joashe ufise saison no kuteneza kwikunzwe cyane mu gihugu cyacu cy'u Burundi mbega kubera iki wahise muyumvira gufatanya na NDUWAYO mukorera hamwe cyangwa ni rebo kanaka cyangwa n'umugwi kanaka wafatanye n'undi mugwi kanaka gushira hamwe mugenda gukora ama collaboration mu gihugu cy'u Rwanda so novuga yuko kugira ufatane n'umuntu mukorane nuko uwo muntu aba yakwemereye ko mufadikanya kubera ko hariho nk'umuntu ushobora kwegera kugira mufatanye ibintu akakwankira iyo umuntu yakwemereye kugira mufashanye mukorane mutegurana ingendo sizi gusa ahubwo hariho n'izindi tubabiki imbere Imana niyo yabijamo tuzoguma dutembera tugende dukore so nobabwira yuko imbere ari heza nitwaje hamwe abarundi twese akujya ko haba amakorabo ya music babona ko nabandi basatu bagenda barakorana ba Hotel Brown natwe tuzojabuka turenge no mu Rwanda kubera cinema ko turifuza ko natwe bamenya ko mu Burundi hari cinema ndundi ingozi harabakinyi bamareresi beza cyane mbega uwo buri kurategura iki mu gufata abakinyi musanzwe mukinana ndetse musanzwe munarongoye kugira nabo mushobora kuba kuburiza bitemikiyere kugira bashobora collaborana n'abandi bakinyi bamareresi muri ivyo bihugu mwatembereyemo novuga ko ico ndiko ndategura ari d'abord nobanza nkiteza imbere kugira ngo nteze imbere abandi kuko ugiye ukabwira umuntu yuko ugomba kumuteza imbere nawe udateye imbere aca gutwenga akaca kubona nk'umusazi nabanje ndabacira inzira na cyane ko atari ubwa mbere noba naringiye mu Rwanda rimaze kuhamenyera ariko sinoba nagenda kubera cinema nahisanzwe ngenda kubera ko mfise ibindi bintu ngiye kuramusa amafamiye ariko ubu unya nari najanywe na filme gusa naco ikorwa cyari canjanye nkaba ntegura yuko n'abakinyi biwanje boss ndabipfuriza iterambere bakazonatera imbere mu kuja mu bindi bihugu mbere bakazonserukira je nigaramiye ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi
ikibazo ni cyakindi nyene ikolabo wakoze nitsingahe mu Rwanda kolabo sinozivuga zose ico nzi gusa ni nyinshi zarakozwe na cyane cyane jewe nari nagiye kugira ngo seri yiwanje igere kure umuntu wese mu mwarabonye ku mafoto hari ico yafashije ahubwo ni murindire muzobibona mu maseri yiwanje je nagiye gushutinga sinagiye kubakinira ahubwo je nagiye bankinire nico cyari cyanjanye warabarishe canke byarakoroheye kubaronka ico novuga icambere cyo nuko gusa kolabo urinze ukorana n'umuntu hariho ikintu cyo kuvuga ati reka ndamuhe ikintu kiza kumunezereza avuye kuri tele uvuze ngo urihe bajya baraturenze ntitworonka amahera tubari bariko baradufasha ahubwo natwe ni nkuko bavuga ati natwe nitwaza mu Burundi muzodufata neza ubu bafise projet yuko bazoza nabo ngaha bagakinana n'abarundi kuko twarerekanye yuko dushoboye ntushobora gufata itike y'indege ugiye mu Rwanda encore gukina film gusohora amafaranga y'abakinyi na cyane cyane mu Rwanda no mu Burundi wabonye niri icambere cyo nukubera abarundi turabarenze abarundi turabarenze gukina neza ahubwo gusa nabico baca baturusha bo barabikunda ntibacika intege abanyarwanda n'abantu bambere bakunda igikorwa cyabo kandi barakunda ibintu byabo kugira ngo namwe mubikunde kubikunda basumvya talent amakaca basumvya kubikunda no gupushinga ibikorwa byabo mwe biriko bifira twega aho biriko birafira uzosanga commentaire za mbere no ku filime z'abanyarwanda ari z'abarundi commentaire za mbere usanga ari twega abarundi ko turakomanta sinzi ko mwaravye muri filime yitwa isi dutuye abera heruka gushutingira notera abarundi nibajijuke bakanure tuko turakora ibikorwa vyiza kuko nabariya baradufana ntibari kuduha amakora bo batemera ibikorwa dukora ahubwo nibaze badufane twega abana biwabo uvuze ku kintu cyo kuvuga ko abarundi usanga bari kwaraba ibi bavuga nka filime zo mu Rwanda bavuga ko cyane bazira none ubona hari iki kibura kugira ngo abarundi natwe tubashe kuraba ibyo wacu ikintu kibura cyane novuga yuko ni kutemera iby'iwanyu novuga yuko ahantu hose twagiye turagenda aberi yaravugwa twaratangaye kuba bari basanzwe bamuzi cyane mu Rwanda abona ko abera afite impano nyinshi zo kuririmba no gukina filme filme Paradiso yarizwe cyane na cyane hakaguma hagaruka izina FANNY LIVINE kubera ko Fanny hari anovuga ko nawe yaraduciriye inzira yaratuvugiye neza vraiment naco gituma ndiko ndavuga ko ivyo bintu nariko ndumva vyinsa ko ngo kumbure ngo vyageze gute mu bajournaliste byuko babanye nabi ivyo bintu no ni beze nyene kuko hakundi nyene nababwira ko abanyarwanda bazi gukreya kugira bironkere views iyo ni story bakreye novuga yuko rero abarundi mukuye kujijuka mukaraba abarundi biwanyu imbere yuko muteza imbere bariya natwe turakeneye kubona twateye imbere ni naryo teka ku gihugu twavuga ko twe hagati yacu tudakundana kugira ngo umurundi arinde yumvira kuja kureba ibyo hanze ntitwavuga ko harimo ikintu cyo kudakundana hagati yacu imbere yuko ndakwishura kwico kibazo yo reka tuje kuba journaliste kuko twege imbere yuko dukora ama interview mu Rwanda hari ikintu batwigishije usanga ni kibazo kuba journaliste biwacu turabinginze twege turiko turakora ni mukreye haba amashowbiz menshi ariko mukreye vraiment mutugaragaze tuboneke iyo tubagaragaje mu cyamuvuga yuko dufise urwango no oya kabisa hagize ikintu kiba ku mu artiste no mumenyesha makuru ikibi ntambara par contre yaho mwari mu mazimisi muri iri vyo urumva namwe naho mutajijutse mwumve yuko ikintu cyose kibabaye ko kigomba kuba inkuru abamenyesha makuru baza bitamo gukora nka Bikira Mari abo bantu biyumvira ivyo bintu novuga yuko muba muri ko muragerageza kwanza kugira mwege iterambere ryacu ariko urumva baciye biyumvira uko vraiment je ndabashigikiye ahubwo mukomeze mu bikore je ndi mu bambere ahubwo mugire ko ngaha nyene kandi baca baza kuturondera ega ni Jurizana okay birabuji Madame Abel arahishikiye kamaze gushikana sio ha salam akari naki wanje ebana ndarenze kabisa ndavumye ikibazo avuga ati iki ntimwakimbaje kandi mwatereza ko kimbaza ico mutambajije ico navuga ngo iki ntimwakimbajeje ivyo wumva ivyo je umva no bivuga ico mutambaje nyene ntimwakimbaje nibaza ko tugiye ahandi hantu kushobora kuyaga neza maze kugera ahantu ntuje niho ngira no bishobora kuko nk'ubu no gusonza ndashonje ukibona iryo shugwa cyo winje iri shugwa none ukuyumvira iki ni umukunzi nyene I love you nyene wewe urakora karuje none
kandi yaje yambaye n'impuzu sinzi yayikuye kabisa je ntayo naguze urabona bijanye n'urukundo n'urukundo urinzo n'ibintu byahuje ebana baruma penzi nuko tugushimira cyane Abel wawe mwe na Josh nandi ndabashimiye cyane kandi no kuba mwafashe uyu mwanya wo kuza kudutegera mugaheba ibikorwa byanyu mukavuga ati madame ari hafi ya uyu rega sinzi ibyo ico bivuga ije ndirimbo numva gusa ngo no gufata ngo yo n'abantu n'abantu twakumwe mu Rwanda barayikunze kugeza aho turi hose baguma bavuga ati no gufata yo aho nose duciye nose tugenda nuko nyene nanje nabyisanzemo cyane kubona natwe naho hari aho tugera mugakavuga kabisa oya imagine nabonye kandi naje ucigwa na rose reka dukore cyane mu gihugu ciwacu tutitaye kuvuga ngo simbona ibi ngo simbona iki kora yuko dusanga warageze kure kuko jewe nubu ngiranze nagiye Nyamirambo mbona abantu baje kungwa munda ngo yeye ngo bere hano hose nagira nasanganzwe ngo yabere ngo ngurino yeye cyane bwati umbonye ntashe ndasubiye inyuma arababara ngugiye ebana anyaka nimero benshi ipicha nyuma twabonye bari kumwe na Ndimbati niba nibeza kukigali Ndimbati yari yaje kudusezera nk'umukinyi wa sinema mugenzi wacu yavuze ati ndaje ndabaherekeze kuko ntitwarose umwanya wo gukorana byinshi kubera yarafise ikibazo ngo yaragwaje umuntu ntitwaborana cyane ariko yigoye azariruka inyuma yacu tuko turagenda kwa aeroport ava Nyamirambo adusanga Kicukiro Sonatube ariho tugeze turahagarara ati ntimwogena tutavuganye sinovyemera kuko ndabakunda cyane kandi ndabakurikirana kandi ndabashigikira nuko byagenze tugushimire cyane Abel murakoze